ضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب. Нобэ ди дерсыр тэфсир дерсщ. Сурэуэ Ас-Саффат зэджэм дыхэта. Дэ зэрыжытӏауэ ипэкӏэ аят къэс зырызу зэрызэкӏэлъыкӏуэм хуэдэу, апхуэдэу зэпкърытхыу араӏым ди мурадыр сэ сщӏэ мы дерсхэмкӏэ, атӏэ къыхэхауэрэ аят зэрыхъукӏэ мис мыр иджыту и чэзу хъунщ, иджыту мыр зэхахамэ нэхъ нэхъапэ хъунщ жытӏэурэ, ауэдэу щыт гуэрхэр къыхэтхыурэ дыкӏуэцӏрыкӏынура. Абы ипкъ иткӏэ дерс кӏуам, абы ипэ къитам тэфсир дерсым зи гугъу тщӏатэр хэтыт, сытыт? Иужь дыдэу фщӏэжрэ дызытепсэлъыхьар? Ибрэхьим алейхьиссэлам и хъыбарым тепсэлъыхьауэра. Ибрэхьим алейхьиссэлам и хъыбар Къурӏэным щӏыпӏэ куэд дей къыщыхощтэ. Уеблэмэ щхьэхуэу зы сурэ щыӏэ Ибрэхьимкӏэ еджэу. Мыбдежым дей къытрегъэзэж, абы иужькӏи къэкӏуэну. Ауэдизрэ сыт а къыщӏыхэщыр жыпӏэу щытмэ, Ибрэхьим алейхьиссэлам къапщтэмэ, бегъымбархэм я адэ ар. Ибрэхьим алейхьиссэлам дей къыщыщӏэдзауэ иужькӏэ къэкӏуауэ хъуар абы и кӏуэцӏым къикӏыжа, абы и бынхэм къахэкӏыжат а бегъымбархэр. Абы лъабжьэшхуэ игъэтӏылъауэ щытщ Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэм теухуауэ. Икӏи абы ипкъ иткӏэ абы и цӏэр ауэдизрэ къытригъэзэжми гъэщӏэгъуэнкъым зи. Псом хуэмыдэу Ибрэхьим алейхьиссэламыр хьэрыпхэм нэхъ япэгъунэгъуу, нэхъ яцӏыхуу зэрыщытри ӏуэхум хэлъщ. Абы щытмэ, дэ зыдэдгъазэ. Нэмэз щытщӏкӏэ здэдгъазэ лъэныкъуэр, Каӏбэр здэщыӏэр, хэт ар зыщӏар? Ибрэхьим алейхьиссэламра зыщӏар и къуэ Исмаилыр и гъусэу. Адэкӏэ хьэжым теухуауэ хьэж щӏыкӏэ щыӏэ псори Ибрэхьим алейхьиссэламра цӏыхум къезыгъэлъагъужари. Ахэр яӏэу яцӏыхуурэ къекӏуэкӏа, иужькӏэ зыгуэр халъхьэм, зыгуэр хахыурэ зэблэша хъуа, ауэ куэди къэна. Аращи, Ибрэхьим алейхьиссэламыр ди адэ, ди адэшхуэ щыжыфӏэкӏэ, мис Ибрэхьим алейхьиссэлам и дуней тетыкӏар Аллаху Тэхьэлэ къыгурыӏуэу зэрыщытар, и дин зехьэкӏэу щытар жиӏэурэ ягу къигъэкӏыжурэ Аллаху Тэхьэлэм. Нухь алейхьиссэлам и хъыбар зэфӏэкӏа иужькӏэ Нухь и гупым щыщщ Ибрэхьим жери. Ибрэхьим жерикӏи Нухь иужькӏэ къэкӏуа бегъымбар ӏэджи, ауэ Ибрэхьимыр нэхъ къыхегъэщ и закъуэ. Арикӏи а дэ жытӏам зыгуэркӏэ хуэпхьыж хъуну. Икӏи уэ уи бынхэм, уи бынхэм Ибрэхьим хуэдэ къахэкӏыныр ар фӏыгъуэшхуэ, ар Нухь и дейкӏи пщӏэшхуэ. Мыщтмэ Ибрэхьим хъыбарышхуэ иӏэ, Ибрэхьим куэдым хэта, куэд и нэгум щӏэкӏа, куэд игъэунэхуа. Идh джаӏэ рэббэху бикъэлбин сэлим, Аллаху Тэхьэлэм и пащхьэ гу къабзэкӏэ ихьэжащ ар жерикӏи, ауэдэу ар къызэрыщӏидзэр. Ибрэхьим алейхьиссэлам и хъыбарым щыщу мыбдежым дей къыхэщар а езыр къыздэхъуа щӏыпӏэм Тхьэм, Тхьэшхуэм гъусэ хуащӏу, Нэгъуэщӏ зыгуэрхэм Тхьэм хуэфащэр хуагъэфащэу мис ауэдэу щыщытым, епсэлъэну, едэуэну мис ауэдэу мурад ищӏа. Абдежым дей къекӏуэкӏахэр атӏэ кӏыхь-кӏыхь сэ ар къытедгъэзэжынкъым, ауэ икӏэм-икӏэжым ахэр зыхуэкӏуар а зэдауэхэри нэгъуэщӏхэри мыбы псалъэкӏэ псалъэкӏэ зыри къыгурыдгъэӏуэфынукъым, акъылкӏи дытекӏуэнукъым. Жарикӏи нэгъуэщӏ зыгуэрым хуэкӏуэну мурад ящӏа. Сыт псэлъэныр щиухым деж щӏидзэр сыт? Псэлъэныр нтӏэ ӏэштӏымыр щӏедзэ, зэуэныр щӏедзэ. Арати, мис апхуэдэу я акъылыр зыхуэкӏуар абы я зэманым щыӏэу къыщӏэкӏынт ар, мис апхуэдэу езым я диным темыхуэр къаубыдрэ мафӏэм хадзэрэ ягъэсу. Ар щыӏа, куэдым яӏа а мафӏэм хадзэурэ ягъэсын жыхуаӏэр. Ар мис а Рум жыхуаӏэм яӏа, ар Къурӏэным хэти къыздыхэщтэр ар иджыри икӏи мафӏэм. Нтӏэ, мис а къуэм дадзэри ягъэса жиӏэр Хъэндыкъыр. Мыкӏэ чристэнхэм икӏи я хабзэу щыта ар ди диным текӏа, ди диным зыхъуэжа, нэгъуэщӏ къыхэзылъхьа жаӏэурэ мис а абы зэреджэр кърахуэкӏыу цӏыхухэр зыгуэр яӏа абыхэм къаубыдрэ инквизицэ жыхуаӏэр. Сытми мис а гъэсын жыхуиӏэр ар къекӏуэкӏыу щыта, ауэ дэ ди диным ар идэкъым. Мафӏэкӏэ цӏыхум гьэзаб теплъхьэну егъэхьэрэм. Мафӏэкӏэ цӏыхум гьэзаб тезылъхьэну хуитыр хэт? Мафӏэр къэзыгъэщӏа Аллаху Тэхьэлам и закъуэщ, жерикӏ ар пыупщӏауэ щытщ дэ ди диным. Мис мыбдеж Ибрэхьим алейхьиссэлам нэгъуэщӏ ӏуэхум хэзэгъэну щыжаӏэм, мис абы хуэкӏуа мыхэр сытмикӏ. Абы ипкъ иткӏэ хъыбар куэд тэфсир тхылъхэм ит, моду, моду жаӏэурэ. Ауэдэ хъыбархэр нэхъыбэу къызбгъэдэкӏыр къыздикӏыр дэнэ? Тэурат, Инджил зыщрэ мис абыхэм кърахыжауэ хъыбар ятхыжахэм. Мис ахэр къызэрахыж. Ахэр икӏи пэжу, икӏи пцӏыуэ, икӏи жыпӏэ хъуӏым дэ. Пэж жыпӏэу щытмэ, пцӏым щхьэ пэж жыпӏэнкӏэ хъуну. Пцӏыщ жыпӏэу щытмэ, пэжым щхьэ пцӏыщ жыпӏа хъуну. Атӏэ хъыбар къыбохьыжри, сэ сщӏэ зыгуэр абы къыхэпхыпхъэ хэлъу щытмэ, къыхыбохри къыбогъанэ адрейр. Псалъэм и хьэтыркӏэ мыбдежым дей а мафӏэр щащӏынум щыгъуэ къуэшхуэ къагъэхьэзырри къуэшхуэ дей зэщӏрэ кумбышхуэ. Мис абы пхъэ дэни кърахыурэ цӏыкӏуи ини зэхуахьэсу махуэ бжыгъэкӏэ зэщӏыр зэман кӏыхькӏэ пхъэ зэхуахьэсащ жаӏэ абы иракӏутэну, а къуэм дакӏутэну. Уеблэмэ, ауэдизкӏэ я фӏэщт, ауэдизкӏэ ерыщхэт, ящӏэр фӏы я гугъэжу. Ауэдэу щытхэти, цӏыхубз къыхощ, сымаджэ хъуауэ, жи, сымаджэ хъуауэ хэлъти, Алыхьым жиӏэмэ, сыхъужмэ, Алыхьым нэзыр хузощӏ. Сэри икӏи а пхъэм си зы ӏыхьэ гуэр хэслъхьэну, сэри мэзым сыкӏуэу пхъэ къэсхьу абы хэздзэну, жиӏэу нузыр ауэдэу ищӏт, жи. Иужькӏэ абдей а пхъэр дэз ящӏа иужькӏэ мафӏэ щӏадза, мафӏэ щӏадза дауэдэу Ибрэхьим зэрыхэбдзэнур? Пшэуэ пхухэлъхьэнукъым, езыхэри исыну. Арати, а зэманым атӏэ щӏыпӏэ кӏэрапхэрэ ядзрэ хадзэу мис ауэдэ. Лӏо жыпӏа зэреджэр? Дэ мис ауэдэхэр щыӏэу щыта, абы ирапхэри хадзащ жаӏэ. Дежым дэ нэхъ лъабжьэ иӏэу къыхэщхэм ящыщ зы, Ибрэхьим алейхьиссэлам Хьэсбуналлах уэ ни'мэл уэкил, е Хьэсби Аллах уэ ни'мэл уэкил, мис а псалъэр жиӏэрейуэ къытригъэзэжурэ жиӏэу зэрыщытар. Ар Ибн Аббас Къиӏуэтэжауэ Аль-Бухъари дей ит, Ибрэхьим алейхьиссэлам а псалъэр жиӏа, мис а мафӏэм щыхадзам щыгъуэ. Ауэдэ дыдэуи ди бегъымбар Мухьэммэд алейхьиссалату уэссэлам ар жиӏа, мис а Ухьудым иужькӏэ къагъэзэжыну, мы гупым гупышхуэу къыфхыхьэжынурэ къывэзэуэну, нэгъуэщӏыну жаӏэу ягъэгузавэу, ягъэшынэу мис ауэдэу зыгуэрхэр жаӏэти, ауэдэу жиӏауэ щыта алейхи сэлату уэсселам, Хьэсбуналлах уэ ни'мэл уэкил. Дэ Алыхьым, Алыхьыр тхурикъун, узыщыгугъыну щыӏэм я нэхъыфӏри аращ, жиӏэр. Мис ар и псэлъафэу къытригъэзэжурэ жиӏэт Ибрэхьим алейхи сэлам. Мыбдей аргуэру тӏэкӏу дыкъызэтеувыӏэнщи, мис мыуэдэ хъыбархэри къэзыӏуэтэж щыӏэ. Нтӏэ, а щыхадзэм щыгъуэ Джибрил алейхьиссэлам къэкӏуат, жи. Ибрэхьим и дей зыгуэр ухуэныкъуэ. Жери къыщеупщӏым, Уэ зыкӏи сыпхуэныкъуэкъым, жиӏащ. Тӏэ сэ укъысхуэмыныкъуэмэ, Алыхьым елъэӏу. Щыжиӏэм, Джибрил алейхьиссэлам, Алыхьым сэ си ӏуэхур зытетыр ещӏэ, си щытыкӏэм къегъэлъагъуэ лъэӏуэн лей хэмыту, жиӏащ жерикӏэ. Яни, сэ си щытыкӏэр илъагъумэ, сыщӏэлъэӏужын щыӏэжкъым, Алыхьым жиӏауэ. Мис ар къыпыту. Мис ар, мис абы лъабжьэ иӏэкъым, жаӏэ, ар зыщӏыпӏэ деж зэхэфхынкӏэри хъун. Атӏэ мес Ибрэхьим жиӏар къыхощыж, Хьэсби Аллах уэ ни'мэл уэкил жиӏэу духьэ ищӏу щыта, Алыхьым зыхуигъазэт. Алыхьым ещӏэ сэ си ӏуэхур зытетри, сылъэӏуэнукъым, жиӏакъым, атӏэ мор жиӏа. Итӏанэ улъаӏуэу щытмэ, абы зыгуэркӏэ сыт абы къикӏыр? Мыхъун гуэр абы хэлъ? Улъэӏуэныр а ибадэтым щыщщ, Алыхьым фӏэфӏщ. Уэ уи щытыкӏэр Алыхьым зэрищӏэ къудеймкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏкъым. Атӏэ улъэӏуэнуи ауэдэу къыпхуигъэуващи, улъэӏуэн хуей. Аращи, мис абы лъабжьэ зыри иӏэкъым. Ар мыбдежи нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм я деж щызэхэфхынкӏэри хъун абы ещхь гуэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Арэфэм дей щыст зыгуэри дугьэ яхуищӏтэкъым. Дугьэ щӏумыщӏыр модэ щӏыпӏэ лъапӏэм, модэ зэман лъапӏэм щыжаӏэм, сэ сызыхуейр, сызыхуэныкъуэр Алыхьым ещӏэ. Лейуэ сщӏын хуейкъым. Абы нэхъыфӏу ещӏэри, нэхъыфӏыр сэ къысхуищӏэнщ, жиӏэу. Мис ахэр тӏэкӏу лей ауэдэу ӏуэхум ухыхьэным. Иджы абы щыгъуэ мафӏэм хэдзауэ, мафӏэр къэзыгъэщӏари, мафӏэм мафӏэр зэрылажьэри, мафӏэр зэрызэхэлъри, псори къэзыгъэщӏыжар Алыхь Тэхьэлара. Хуеймэ ису ищӏын, хуемеймэ имысу ищӏын. Мис абдей уэ мафӏэм унафэ хуэтщӏащ Ибрэхьим теухуауэ щӏыӏэу, щӏыӏэу щыт жери. Ауэ абы и закъуэкъым, иджыри зыгуэр къыпытщ. Щӏыӏэу зэраныншэу, зэрани умыхъуу хъу жери. Мис абдей абы теухуауэ жаӏэ Ибн Аббас ари къызыбгъэдэкӏар. Щӏыӏэ хъу, жиӏэу абдежым дей къыщыувыӏатэмэ, Ибрэхьим щӏыӏэм хисыхьэнут жаӏэ а зыхадзам. Ауэ щӏыӏэм и гъусэу лӏо къыжриӏар, Зэрани ухуэмыхъу, жиӏа, зэрани ухуэмыхъу. Мис итӏанэ зыхуей щыхуэзар. Ибрэхьим абы мафӏэм хадза, мафӏэм и курыкупсэм езыр хэтщ, ауэ езыр зыхэтыр жыг хадэм итым хуэдэу, ауэдэу дахэу зыгуэрым хэтщ, мыкӏэ псори мафӏэ, и кум мис ауэдэу щытщ, жери мис ауэдэу къыхощыж. Иджы мис ауэдэу цӏыху мыкӏэ щытхэм щалъагъум ар ягъэщӏэгъуа, егъэлеяуэ дауикӏи. Ауэ ар Алыхь Тэхьэлам къыбгъэдэкӏыу, абы щхьа Алыхьыр уи фӏэщ хъун хуейуэ ар къызыгурыӏуар ахэри мащӏэ, ауэрэ. Нэхъ уи нэгум къраубыдэуи плъагъуу щытми, итӏани езы Алыхьыр хуэмейуэ щытмэ, уи фӏэщ хъунукъым плъагъур. Нэгъуэщӏ гуэрым хуэпхьынурэ уежьэжыну. Мес езым и адэ дыдэ, и адэ дыдэ, ауэдэу Ибрэхьим и щытыкӏэр щилъагъум, жиӏар сыт? А? Сыт? Ауэ нывэр абы и пэщ. Ауэдэу и щытыкӏэ Ибрэхьим щилъагъум, мафӏэм имысу щилъагъум, а уи Тхьэр тхьэфӏ гуэрщ, жиӏауэ. А уи Тхьэр тхьэфӏ гуэрщ, жиӏа. Яни езым и Тхьэм, езым и фӏэщ хъун хуейуэ игъэувым, атӏэ уи Тхьэм зы фӏы гуэрщ, жери. Иджы Ибрэхьим езым иужькӏэ алейхьиссэлам жиӏэжауэ жаӏэ, абы сыщыхэта зэманым нэхъ зэманыфӏ си гъащӏэм зэи къыхэхуакъым, жерикӏэ. А и кӏуэцӏым здыхэтым Алыхь Тэхьэлам мис ауэдэу ауэдэ фӏыгъуэ къыбгъэдилъхьа. Иджы Къурӏэнми къызэрыщыкӏуауэ, Ибрэхьим зыгуэр иращӏэну хуейти, езыхэм зэращӏэжа Ибрэхьим Хьилагъэ кӏэлъызахьэну хуейти, езыхэм хьилагъэ я щхьэм кӏэлъызэрахьэжащ, икӏи мис ауэдэу Къурӏэным къызэрыкӏуэр ар. Икӏи дунягъэкӏи мес иращӏэн хуейр иращӏэфаӏым, ахърэтыращи, ахърэтым мес езыхэм. Къапэплъэр мафӏэ, ауэ сыт хуэдэ мафӏэ Ибрэхьим а мафӏэм зэрыхэтам хуэдэу ахэр хэтынукъым. Ибрэхьим къыпежьам хуэдэу, Ибрэхьим и Тхьэм хуэдэ абдежым дей щагъуэтынукъым. Мыбы ехьэлӏауэ иджырикӏи пэжу лъабжьэ зиӏэу къыхэщхэм ящыщ зы Ибрэхьим мафӏэ ягъэсыну щащӏам щыгъуэ псэущхьэхэм псоми ягъэункӏыфӏыну хэтащ а мафӏэр, щхьэж зэрыхузэфӏэкӏым хуэдэу, щӏэипхъэ къыхихыу е нэгъуэщӏу. Зы псэущхьэм къищынэмыщӏащ, а псэущхьэр аль-уэзэгъ жыхуиӏэра, аль-уэзэгъ хьэрыпым ауэдэу зэрацӏыхур сыт а хуэдэ псэущхьэ? А? Шындырхъуом нэхъ ещхьщ ар, шындырхъуом. Мис абы ипкъ иткӏэ а шындырхъуор букӏыну къокӏуэ. Аишэ и хъыбархэми къыхощыж уеблэмэ И бжэм дей игъэувауэ жи гъущӏ памцӏэ щытт жи. Абыкӏэ ӏуэху имыӏэу ауэдэ къыщӏыхьэмэ, ар иризукӏынущ, жери абы щытмэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам ар жиӏащ жи. Ауэ зыгуэрым жиӏэнкӏэри хъуну, дауикӏи, абы щыгъуэ зы шындырхъуо е шындырхъуохэм ауэдэ лей зэрахьауэ щытмэ, мыдрей шындырхъуо къомым я лажьэ сыт жиӏэу? А? Сыт жыфӏэнур абы теухуауэ? А? Мыдрейхэр зыми я лажьэкъым жыпӏэу? Аха. Букӏ хъунукъым, жи. А шындырхъуо лӏэужьыгъуэм фӏэкӏа букӏ хъунукъым, жи. Фэ сыт жыфӏэнур? Шындырхъуом и псэукӏэ сэ сщӏэрэ зэран къихь къимыхь теухуауэ зыгуэр фыщыгъуазэ? А? Къихьрэ? Хэфщӏыкӏышхуи щыӏэ си мыгугъэ сэ. Шындырхъуом и хъыбар зэвгъащӏи фыкъакӏуэ иджы. Езым щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэр а шындырхъуо аль-уэзэгъ жыхуиӏэр. Абы и лъабжьэр ар букӏыну къыщӏыхуриджэр езыр зэранщи ара егъэлеяуэ. А зэраным и гъусэу модежым дейкӏи зэран щыхъуа. Аращи, щыбукӏкӏэ зэрызэранри абы и щхьэжкӏэ мо ауэдэ цӏыху лъапӏэм зэран зэрыхуэхъуар уигу къэбгъэкӏыжу щытмэ, уи псапэ нэхъыбэ хъуну, ар абы уегупсысу щытмэ. Мырауэ ар хэмытыхыуи зэран хъу дэтхэнэ псэущхьэри букӏыну хуитщ дэ. Кӏуэ, япэщӏыкӏэ къызэрыбгъэувыӏэфым хуэдэу къыбогъэувыӏэ. Ауэ нэгъуэщӏу къыпхуэмыгъэувыӏэнум букӏыну хуитщ, псалъэм и хьэтыркӏэ блэр. Иджыри сыт? Хьэр нэгъуэщӏ сыт хуэдэ зэранри букӏыну ухуитщ, ӏуэхур абы нэсу щыту щытмэ. Мыри ара? Мыри псэущхьэ зэрану, умыукӏмэ цӏыхухэм зэран яхуэхъуну, шхыным, шхыным лъэӏэсу щытмэ, шхыным щхъухь хилъхьэу. Мис апхуэдэурэ къыхощ абы итӏанэ. Езыр зэран хъуфмэ, зэран хъуну, абы хуэхьэзыру, абы зэрыхуэхьэзырым къыхэкӏкӏэ шейтӏаным ар къигъэсэбэпу, мис абы щыгъуи ауэдэу къигъэсэбэпауэ жери ауэдэу езы щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэр. А и кӏапэ зэрыпигъэхур-щэ? Абы и гугъу фщӏыӏыми. А? И кӏапэр пегъэхури. А и кӏапэ пигъэхуа кӏэзызу сысу къонэ-тӏэ. Абыкӏэ укъигъэпцӏурэ, абы уригъэплъурэ, мыр сыту хьэлэмэт жыпӏэу уеплъыхукӏэ, езыр модэ Дыгулыбгъуей нос. Ауэ а уэ жыпӏари хэлъщ, а дэ дыдейкӏэ щыӏэ шындырхъуор ауэдэ зэран къимыхьу щытмэ, мыбы хуэдэу ущӏыбгъэдыхьэн щыӏэ. Абы иужькӏэ зэрыжысӏауэ, ауэдиз хьэлэмэтыр къыдэхъуа пэтрэ итӏанэкӏи ауэдэу я фӏэщ хъуауэ диныр къащтауэ щыткъым абы и лъэпкъэгъухэм. Абы къыхэкӏкӏэ Ибрэхьим алейхьиссэлам сэ мыбы сыдэкӏыну. Сэ си Тхьэм и дей сыкӏуэну, и Тхьэм и дей, си Тхьэм и дей сыӏэпхъуэнущ, жери. Инни захибун иля Рэбби, си Тхьэм и дей сыкӏуэнущ. Нэгъуэщӏыпӏэ дей, инни мухаджирун иля Рэбби, си Тхьэм и дей сыӏэпхъуэнущ. Жерикӏи мурад ищӏа. Сыдэкӏыну, мыбдежым де Аллахь Тэхьэлэ, Аллахь Тэхьэлэм хуейкъым мыхэр. Аллахь Тэхьэлэм хуейхэми хуейкъым мыхэр. Жерикӏи мурад ищӏа дэкӏыну. Икӏи япэ дыдэ мис апхуэдэу диным и цӏэкӏэ дэкӏар, хьиджрэ зыщӏар Ибрэхьим алейхьиссэламыращ жаӏэ. Ибрэхьим и гъусэу и щхьэгъусэ Сарэ, и къуэшым и къуэ Лутӏ. Алейхьиссэлам, мис ахэр зэгъусэу дэкӏауэ щыта. Здэщыӏэхэр езыхэр Ирак, Ирак щӏыналъэрат, ауэ здэкӏуахэр дэнэ? Шам, мис а Къудс, Къудсыр здэщыӏэ лъэныкъуэмкӏэ кӏуа. Иджы сэ сыдэкӏынущ жыхуиӏэр, ар хэт зыжриӏар? И лъэпкъэгъухэм псоми зэхахыу жиӏауэра, хьэмэрэ а и гъусэу дэкӏынухэм яжриӏауэра? Тӏум хуэдэуи уегупсыс мэхъу. А зи фӏэщ мыхъуахэм и лъэпкъэгъухэм захуигъазэу, сэ сыдэкӏыну, сыфхэкӏынущ щыжиӏэкӏэ, фэрэ дэрэ зыри зыхудиӏуэхукъым, фи гугъу сщӏыӏым, си гугъу къэвмыщӏ, жиӏэ хуэдэура. Цӏыхуу дэ и къуажэр къигъанэу, и жылэр къигъанэу щыдэкӏым и дей дэкӏыну мурад ищӏмэ, И гугъу ямыщӏу игъащӏэм апхуэдэу хабзэу щыта. Абы ипкъ иткӏэ жиӏауэращ, сыдэкӏынущи, ди ӏуэху зыхэлъыжкъым, жиӏэу. Дэ ди бегъымбарри, алейхи ссалату уассалам, мис апхуэдэу дэкӏыну мурад щищӏам щыгъуэ, иджы дытыншыжынущ, жаӏауэ щыта. И гугъуи ямыщӏыну апхуэдэу щыта. Ауэ иужькӏэ дэкӏми, иужькӏи зэран къыдэкӏыжынущ жарикӏи, мис итӏанэ иужь ихьауэ щыта къамыгъанэу. Мыдрейм хуэдэу уегупсысу щытмэ, сыдэкӏынущ жыхуиӏэр мыдрей и гъусэхэм яжриӏауэ къапщтэу щытмэ, ахэр абы псапэ къыдэкӏуэнум, адэкӏэ фӏыгъуэ абы кърикӏуэнум хуигъэхьэзыру жиӏащ жыпӏэ хъуну. Икӏи ара зэрыщытыр къапщтэу щытмэ, Инни захибун иля Рабби саяхдин, сэ сыдэкӏыну си Тхьэм и дей сыкӏуэну, абы сиузэщӏынущ, сиузэщӏыну, сиузэщӏыну. Яни адэкӏэ ӏэджи кърикӏуэну жиӏэурэ ар Алыхь Тэхьэлам къригъэщӏауэ ищӏэурэ къыщӏэкӏынт абы и дэкӏыным адэкӏэ куэд къызэрырикӏуэнур. Абы кърикӏуэнухэм ящыщщ сэ. Сыт кърикӏуа Ибрэхьим и хъыбархэм щыщ сыт фщӏэхэр? А? Хэт псы ефэну? Я къыжыфӏэ зы. А? Е Кэгьбэр зэриухуари, Исмэхьил къызэрыхуэхъуари. Адэкӏэ сыт? Къудсри хэт зыщӏар мэжджытыр? Ара зыщӏа? Ибрэхьим алейхьиссэламра зыщӏар? Ара зыщӏар япэ дыдэ. Мис апхуэдэурэ сытым икӏи Алыхь Тэхьэлам хуигъэхьэзырурэ ар зыгуэрым япэ дыдэ япэрей мэжджытыр ищӏу абыкӏэ Аллаху Тэхьэлам и гъэзакъуэныгъэр, тэухьидыр мы дунейм дэни щызэлъэӏэсыну. Мис ахэр езым а цӏыху лъапӏэм и кӏуэцӏым къикӏыу Нэгъуэщӏ цӏыху лъапӏэхэр икӏи зэрыщыӏэнур, ар икӏи абы щыщщ. Иджы абдей дэкӏа, дэкӏауэ и гъусэр цӏыхуитӏ къудей, и щхьэгъусэмрэ Лутӏрэ. Цӏыхур езым къыщыхъуа щӏыпӏэм дэсыхукӏэ ауэдэу закъуэныгъэр зэхищӏэм, жаӏэ. Ауэ щыдэкӏым дей, мис абдежым дей нэхъ егупсысу щӏедзэ абы зэризакъуэм. Мис абы къыхэкӏкӏэ и щхьэгъусэм сабий игъуэттэкъым итӏанэ, сабий игъуэттэкъым. Аллаху Тэхьэлам зыхуигъазэри елъэӏуа Ибрэхьим алейхьиссэлам, Рэбби хьэб ли минас-салихьин, жери. Си Тхьэ къысхуэупсэ быныфӏкӏэ, жери. Быныфӏкӏэ къысхуэупсэ, жери. Мис ар си закъуэ сыхъуа, си закъуэ сыкъонэ, иджы мис сэ си ӏуэхур къыздэзыӏыгъын гуэр, си ӏуэхур адэкӏэ пызыщэн гуэр къызэт, жиӏэура. Къызэт къудей, бын къызэт, жиӏэм, атӏэ сыт жиӏэр? Быныфӏ къызэт, быныфӏ фӏы хъун, бын гъэса хъун. Мис апхуэдэ къызэт. Щытмэ, бын, быныр бын щыхъужри, быныр нигьмэт щыхъужри икӏи фӏыуэ щытым и дейра, гъэсауэ щытым и дейра. Мыгъэсамэ, мыгъэсамэ уигъэсыну ара быным. Быным цӏыхум и гъащӏэм къыпещэ, жаӏэ. Ауэ мыгъэсауэ щытмэ, и гъащӏэр къыхихыну, и гъащӏэр нэхъ кӏэщӏ ищӏыну. Мис апхуэдэу щыдэкӏам Ибрэхьим алейхьиссэлам и ныбжьыр илъэс блыщӏхэм нэблэгъат, жаӏэ, илъэс блыщӏхэм нэблэгъат. Икӏи и дуар Алыхьым ӏиха, Фэбэщэрнаху бигъуламин хьэлим. Алыхьым къигъэгугъа бын къритыну, щӏалэ уэттыну, а щӏалэм и сыфэту къыхощ Хьэлим жери. Хьэлимыр сыт? Хьэлимыр мис мыхьэр мыхьэр зыхэту зыхэлъ аращ жаӏэ. И акъылыр акъыл зэтет иӏэу, акъылыфӏэ иӏэу, акъылыфӏэу, хьэл дахэу, гущӏэгъу хэлъу. Мис ахэр зыхэлъым Хьэлимкӏэ йоджэ. Хьэлимкӏэ йоджэ. Зы псалъэкӏэ фхужыӏэну? А? Цӏыху щыпкъэр цӏыху пэжра ара? Мы адыгэбзэкӏэ зэрадзэкӏа Къурӏэныр зэдзэкӏауэ щыӏэ адэ Хъуэжь Мухьэмэд рахьимэхуллах абы зэридзэкӏа цӏыху ӏэсэ жери итха, бын ӏэсэ, щӏалэ ӏэсэ жери. Ар зыгуэркӏи ещхьщ, ауэ ӏэсэ нэхъыбэу дэ зыхужытӏэр мыбдей сытра? Псэущхьэхэра, псэущхьэхэра цӏыхум апхуэдэу ӏэсэ хужытӏэм. Сытми, мис апхуэдэкӏэ дыпхуэупсэнущ, жери. Апхуэдэкӏэ дыпхуэупсэнущ щыжиӏэкӏэ, хэт мыбдей зи гугъу ищӏыр? Исмэхьил хьэмэ Исхьэкъ? А? Исмэхьил япэу къыхуэхъуар Ибрэхьим алейхьиссэлам. Иджы ар ауэдэу хъуну щыжиӏэкӏэ, сабийуэ къэмынэну ара? Атӏэ балигъ хъуну, хъыбар иӏэну ара абы? Абы къикӏращи, а сабийр иукӏыну, а сабийр фӏигъэжыжыну къокӏуэ ар абы иужькӏэ. Унафэ къыхуищӏат жери къакӏуэ. Нтӏэ ар абы и зэрыфӏэкӏынур абдежым дей къыгурыӏуат жаӏэ Ибрэхьим. Ар гъэунэхупӏэу абы зэрикӏынур икӏи мис мы псалъэмкӏэ, мис а Хьэлиму зэрыщытыр ар. Абы адэкӏэ хъыбар куэд иӏэщ Исмаилыр къэхъуа иужькӏэ, иужькӏэ унагъуэм зэгурымыӏуэжхэу А Исмаилым и анэм и цӏэр сыт? Хаджэр. Мыдрей и щхьэгъусэм и цӏэр сыт? Сарэ. Сарэрэ Хаджэрэ я зэхуаку. Мис а гъэйрэ жыхуаӏэм хуэдэ къыдэхъуа. Ар сэ сщӏэ занщӏэу Сарэ тезылъхьэ щыӏэ. Сарэ, Сарэ и лажьэщ. Сарэ дэш мыр сумыгъэлъагъу жиӏащ жаӏэу. Зы щӏыпӏэхэм дей къыхощ езы Хаджэри и зы ӏыхьэ гуэр хэлъу. Езы Хаджэр-тӏэ унэӏуту щытауэра ар? Ауэ иужькӏэ сабийр игъуэта иужькӏэ, сабийр игъуэта иужькӏэ нэгъуэщӏ зыгуэру зищӏу хъуащ жаӏэ. Нэгъуэщӏ зыгуэру зыхуищӏу хъуа езы Сари Ибрэхьим. Арати, мис абы къигъэгубжьащ жаӏэ. Мис абы къигъэгубжь Сари мыбы мыдэс хъунукъым жери икӏи. Ар икӏи Алыхь унафэ плъагъуу абы кърикӏуа псори икӏи. Ибрэхьим алейхьиссэлам ишэри мис иджыту Мэккэ здэщыӏэ щӏыпӏэм дей къыщигъэнащ жери. Ахэр псори дыдогъэхури дэ мыбдежым дей Къурӏэным къыщыкӏуэр а Саффат сурэм мис а Исмаил Фэлэмма бэлэгъэ мыӏэху ссэгьй, Ибрэхьим ещхьу ӏуэху гуэрхэр ищӏэфу, и адэм ӏуэху гуэрхэр дищӏэфу, и адэм ӏуэху гуэрхэр дищӏэфу щыхъум, мис абы щынэсым щыгъуэ, зэрыжаӏэмкӏэ илъэс пщыкӏущ хъуат. Мис абдей пщӏыхьэпӏэ елъагъу иджы Ибрэхьим алейхьиссэлам. Пщӏыхьэпӏэ елъагъу. Мыпхуэдэу уи къуэм теухуауэ жери иджы. Дэ зэрытщӏэмкӏэ пщӏыхьэпӏэм зыри тепщӏыхь хъунукъым, ара? Пщӏыхьэпӏэм слъэгъуащи, моду тщӏэн хуейщ жыпӏэу ӏуэхум убгъэдыхьэну ухуит? Нтӏэ, Ибрэхьим щхьэ бгъэдыхьа и фӏэщу? А? Бегъымбархэм я пщӏыхьэпӏэр уэхьим щыщ жаӏэ, уэхьим щыщ ӏыхьэ, бегъымбархэм я пщӏыхьэпӏэр. Ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и уэхьир япэ дыдэ зэрыщӏидзар сыт? А пщӏыхьэпӏэмкӏэ, япэ дыдэ зэрыщӏидзар а пщӏыхьэпӏэмкӏэ. Ауэ шэригьэтыр, фикъх и лъэныкъуэкӏэ къэкӏуахэр ауэдэу пщӏыхьэпӏэм тещӏыхьауэ зыри ауэдэу урихьэлӏэнукъым. Мис мыр пщӏыхьэпӏэм щилъэгъуати, мыпхуэдэу унафэ щащӏащ жиӏэу. Нэхъыбэу зытещӏыхьар Джибрил алейхи сэлам къакӏуэу къыжриӏахэра. Мыдрейр а пщӏыхьэпӏэкӏэ илъэгъуахэр нэхъыбэу къэкӏуэну, къэхъуну ӏуэхухэм теухуауэ нэхъ щытщ абы теухуауэ къэкӏуа хьэдисхэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ, хьиджрэ щищӏынум щыгъуэ пщӏыхьэпӏэ илъэгъуауэ щыта, хьиджрэ щищӏыну хъурмэ жыг къыщыкӏ щӏыпӏэ жерикӏи. Пейгъымбар алейхи сэлату уэсселам и гупсысэр зыхуэкӏуауэ щытар а иджысту Аль-Ахьса жерикӏи Хьэрып Саудым иӏэщ ар. Ахьса жерикӏи. Абдежым дей куэду къыщыкӏыу щыта хъурмэ жыгхэр. Абы и акъылыр кӏуауэ щыта, арауэ пӏэрэ жери. Ауэ иужькӏэ Мадинэу къыщӏэкӏыжа, Мадини пэж дыдэу ауэдэу жыг куэду щагъэкӏыу щытщ. Ухьудым щыгъуэ хэкӏуэдэну сэхьабэхэри пщӏыхьэпӏэу илъэгъуауэ щыта. Мис апхуэдэурэ щытми. Мыбдей Ибрэхьим алейхи сэлату уэсселам илъэгъуа пщӏыхьэпӏэр и къуэр, мис апхуэдизу зыщӏэхъуэпса и къуэр езым и ӏэкӏэ иукӏыжыну мис апхуэдэу унафэ къыхуищӏу Алыхь Тэхьэлам елъагъу. Ауэ абы и купщӏэр дауикӏи и ӏиманыр, и фӏэщхъуныгъэр зынэсыр ягъэунэхуну, абы иужькӏэ и пщӏэр нэхъри нэхъ лъагэу яӏэтынурат. И купщӏэр ара, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхум и быным быным нэхъ къытехьэлъэ зыри щыӏэнукъым дэ зыгуэр къыщыщӏынум. Псом хуэмыдэу зы закъуэ. Закъуэрат Ибрэхьим алейхьэссэлам иӏэу щытар. Зыщыгугъыр арат езым иужькӏэ адэкӏэ ӏуэхур пищэн жиӏэу. Икӏи егъэлеяуэ щыгуфӏыкӏауэ ауэдэу щытт. Ауэдэу щытыр езым уэ езым букӏыжын хуейщ ар, жиӏэу Алыхь Тэхьэлам къыжиӏэным деж абы нэхъ гъэунэхугъэ нэхъ ини щыӏэ. Ауэ итӏанэкӏи Алыхь Тэхьэлам и унафэр унафэ. Иджы ар езы Джибрил алейхьэссэламыр къакӏуэу къыжриӏэфынут, мыра унафэр жиӏэу. Ауэ пщӏыхьэпӏэкӏэ иригъэлъагъумэ нэхъ къищтащ жаӏэ Аллаху Тэхьэлам. Щытмэ пщӏыхьэпӏэкӏэ цӏыхум илъагъур тӏэкӏу нэхъ тыншу къылъоӏэс, тыншу къылъоӏэс, нэхъ щабэ мэхъу. Къинэмыщӏауэ пщӏыхьэпӏэм нэгъуэщӏ гуэрхэр къикӏынкӏэри хъуну, а илъэгъуа дыдэрауэ щымыту. Аращи, занщӏэу мыра жиӏэу ежьэкъым. Мис абыхэм щхьэкӏэ пщӏыхьэпӏэу къригъэлъэгъуащ жаӏэ. Дэ ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и ӏуэхур апхуэдэу щӏежьар аращ жаӏэ пщӏыхьэпӏэкӏэ, уэхьир. Щытмэ, занщӏэу Джибрил алейхи сэлам къакӏуэу мэлэӏичыр къэкӏуатэмэ, Ар и псэм хутемыгъэхуэнкӏэри хъунут, хуэмышэчынкӏэри хъунут. Щытмэ, ар уже нэгъуэщӏ дуней, нэгъуэщӏ зэхэтыкӏэ ар къыздикӏар. Аращи, мис апхуэдэу щабэу щӏидзащ ар. Арати, Ибрэхьим алейхьэссэлам и щӏалэм зыхуегъазэ иджы. Иджы сэ унафэ сиӏэщи, жиӏэу занщӏэу кӏуэуэ унафэр игъэзэщӏакъым, атӏэ унафэр зытеухуам жреӏэ япэщӏыкӏэ, абы ищӏэн щхьэкӏэ. Абы ищӏу къыгурыӏуэу, адэкӏэ ищӏу ӏуэхум бгъэдыхьэн щхьэкӏэ. Сэ мыуэдэу пщӏыхьэпӏэм слъэгъуа, узукӏыу, уфӏэзгъэжу, жеӏэ. И къуэм и быным жреӏэ. Аращи, дауэ ӏуэхум уеплърэ, жи, уэ дауэ ӏуэхум уеплърэ, жеӏэ. Яни хигъадэ хуэдэу жреӏэ. Абы дауэ ӏуэхум уеплърэ жриӏэ щхьэкӏэ, зы ӏуэхум зэреплъыр ищӏэт. Ибрэхьим алейхьэссэлами ищӏэт ар а ӏуэхум зэреплъыр. Дауэдэ зэрищӏэтэр? Ицӏыхужт езым и къуэр, зэригъэсар икӏи Алыхь Тэхьэлам зэрыбгъэдэтри, и адэм зэрыбгъэдэтри ицӏыхужт. Арати, зы щхьэкӏэ гузавэтэкъым, атӏэ. Езым ищӏэу, ищӏэри ищӏэжу мис апхуэдэу а ӏуэхум пэригъэхьэну хуейт. Иджы абырэ Нухь алейхьиссэлам и щӏалэмрэ зэгъапщэт иджы. Уфӏэзгъэжынущи, дауэ уеплърэ щыжиӏэм, апхуэдэ унафэ щыӏэкӏэ сэ хуит, хуит узощӏ, жиӏа. Нухь алейхьиссэлам и къуэм сытыт жриӏатэр? Кхъухьым къитӏысхьэ, жиӏати, сынитӏысхьэнукъым, жиӏа сэ, мобыкӏэ сыдэкӏынурэ сыкъелыну. Фӏагъэжынумрэ кхъухьым ирагъэтӏысхьэу кърашэкӏынумрэ аитӏум я ӏуэхур дауэ феплърэ? Зыр кхъухьым къитӏысхьэ, къыжиӏэ къудейуэрат, ауэ итӏани едэӏуакъым и быныр. И быныр и адэм едэӏуакъым. Мыбдежым уфӏэзгъэжыну жиӏати, сыфӏэгъэж, жиӏа. Мис апхуэдэу цӏыхухэр зэщхьым, плъагъурэ? Кӏыфӏым нэхур къыхех, нэхум кӏыфӏыр къыхех. Псэум лӏа къыхегъэкӏ, лӏам псэу къыхегъэкӏ, жиӏэр мис ара а цӏыхухэр мис апхуэдэу зэрызэмыщхьыр. Мы хъыбарыр иуха иужькӏи къыхэщыну а Ибрэхьим алейхьиссэлам и лъэпкъым, зэщыракӏэ къыкӏэлъыкӏуахэм, и бынхэм цӏыхуфӏи цӏыху ӏеи къахэкӏащ, жиӏэу. Исмэхьил алейхьиссэлам и адэм зыхуигъазэр Я абати ифӏал ма туӏмэр, я абати, я абати жиӏэм сыт къикӏыр? Щабэу уа ди адэ, уа си адэ жиӏэура. Езыри апхуэдэт Ибрэхьим и адэм зэрепсалъэр, Я абати, я абати жиӏэура. Щӏэ унафэ уиӏэр, унафэ къыпхуащӏар гъэзащӏэ, гъэзащӏэ жери жреӏэ. Ауэ гъэзащӏэ къикӏыу унафэ ищӏуракъым Исмэхьил. Быным и адэм унафэ хуищӏым атӏэ. Атӏэ гъэзащӏэ жиӏэм сыт къикӏыр? Ухуитщ, жиӏэура, апхуэдэ хуитыныгъэ узот сэ стеухуауэ ар пщӏэну. Хьэрыпыбзэм щӏэ жиӏэу зыгуэр къыщыкӏуэм и дей ар здыхэтым теухуауэ къыбгурыӏуэн хуейт. Зэм унафэу къыбох, зэм мис апхуэдэу хуитыныгъэ узот жыпӏэу къыбох, зэм нэгъуэщӏ мыхьэнэхэр иӏэу къокӏуэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхь Тэхьэлам дыщелъэӏум дей къысхуэгъэгъу жыдоӏэ. Къысхуэгъэгъу унафэураӏэ. Алыхь Тэхьэлам унафэ худощӏ. Ауэ къысхуэгъэгъу жыдоӏэри. Унафэ худощӏ къытхуигъэгъуну. Фэ дауэ къызэгу унафэ ар хьэмэ сыт? И пса дэ и жыӏэкӏэр унафэ жыӏэкӏэура, и жыӏэкӏэр унафэ жыӏэкӏэура, ауэ къикӏыр лъэӏуэра. Мыбдежым де и жыӏэкӏэр унафэ жыӏэкӏэура, ауэ къикӏыр хуит узощӏ жиӏэура. Ифӏал ма туӏмэр, туӏмэр жиӏэм унафэ къыщӏыпхуащӏар бгъэзэщӏэну жиӏэура. Аращи. Уэри унафэ уиӏэщ, уэри уи щхьэ ухуитыжкъым абы теухуауэ, аращи, сэрикӏи сынодэӏуэнущ, жиӏэура. Адэкӏи къыпещэ иджы Исмэхьил. Сэтаджидуни ин ша Аллаху мин ас-сабирин. Сэ Алыхьым жиӏэмэ, шыӏэныгъэ зыхэлъхэм сащыщу сыкъэбгъуэтын, сэ мис апхуэдэу сыкъыпхущӏидзынщ, апхуэдэу сыкъыпхущӏидзынщ, жери. Щӏалэм мис апхуэдэу жреӏэ, сэ зыхуэзгъэшэчынущ ар, жери. Япэщӏыкӏэ ин ша Аллах жеӏэ, Алыхьым жиӏэмэ, жи, Алыхьым бгъэделъхьэ ӏуэхур, абы щытым ӏуэхур ӏуэху цӏыкӏу. Етӏуанэрауэ мин ас-сабирин, жиӏэ, шыӏэныгъэ зыхэлъхэм, мис а шыӏэныгъэкӏэ къыхэща цӏыхухэм, цӏыхушхуэхэм, цӏыхуфӏхэм ящыщ сыхъун сэри Алыхьым жиӏэм, жи. Зыхуэзгъэшэчынущ, жиӏэ. Атӏэ, мобыхэм ящыщ сыхъунщ, жеӏэ, щытмэ абы нэхъ къокӏ зэрифӏэщыр. Мусэ алейхьиссэлам Аль-Хъидр щыхуэзам щыгъуэ, Схуэшэчынукъым, уэ узигъусэфынукъым, щыжиӏэм, Ин ша Аллах, схуэшэчынущ, жиӏат. Мыбдежым де Исмэхьил зэрыжиӏар, Ин ша Аллах, зыхуэшэчхэм, шыӏэныгъэ зыхэлъхэм ящыщ сыхъунущ, жиӏат. Мыбдежым де нэхъ нэсаӏэ и кӏэм ӏуэхур Мусэ алейхьиссэлам нэхърэ. Мусэ алейхьиссэлам и кӏэм нигъэсыфатэкъым, щэ къудей адэкӏэ къыпищэфатэкъым. Ара бегъымбар алейхьиссалату уэссэлам щӏыжиӏэр, тӏэкӏу зыхуигъэшэчамэ иджыри ӏэджи, ӏэджи тщӏэнут, жиӏатэкъэ, ӏэджи хъыбари диӏэнут. Фэлэмма аслэма уэтэллэху лилджэбин. Иджы мис апхуэдэу тӏумикӏи зыр Аллахь Тэхьэлам и унафэм щӏэту, адрейр и адэм и унафэм щӏэту мис апхуэдэу тӏумикӏи ӏуэхур ирагъажьэри, Ибрэхьим алейхьиссэлам Исмаилыр щӏым хилъхьащ, щӏым хиӏубащ. Щӏым хиӏубащ. Кӏэщӏу дыкӏуэцӏрыкӏыурэ, мыбы аятыр ауэдэу кӏэщӏу кӏуэцӏрокӏ-тӏэ. Мыдрей абы къыпытри зэща хъыбар иӏэхэри мыбдежым дей къыщыкӏуэкъым. Мис абдей щӏым хиӏуба иужькӏэ, щӏым хилъхьа иужькӏэ зыгуэрхэм мыпхуэдэу жаӏэ, и нэгум иплъэну хуейтэкъым жи. Мо гьэзабыр зэришэчри и щхьэ щӏыбымкӏэ фӏигъэжыну иужь ихьащ, и щхьэ щӏыбымкӏэ. Алыхьым ещӏэ ӏуэхур зэрыхъуар. Ауэ сэр щытрилъхьэм, сэр щыдилъэм кӏуэцӏрыкӏакъым зэщырэ. Сэм ищӏэ къалэныр хуэгъэзэщӏа. Мис мо мафӏэм ищӏэ къалэныр зэрыхуэмыгъэзэщӏам хуэдэ дыдэу, мыбдежым ди а сэм игъэзащӏэ щыт къалэныр хуэгъэзэщӏа. Абдеж занщӏэу къеджа Аллаху Тэхьэлам и дежкӏэ къикӏыу макъ, Я Ибрахим, уа, уа Ибрахим, уи пщӏыхьэпӏэр бгъэпэжа, бгъэпэжа, къэувыӏэж жиӏэурэ абы нэс дызыхуейр. Уи пщӏыхьэпӏэр бгъэпэжащ. Мис а пщӏыхьэпӏэм ущыкӏуам хуэдэ дыдэ, мис мыбдежым дейкӏи щыплъагъужащ жиӏэурэ. Къэд саддакътэ р-руӏя жиӏэу щытмэ, а уи пщӏыхьэпӏэр пэж хъуа, а уи пщӏыхьэпӏэм щыплъэгъуари нахуапӏэ хъуа. Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам теухуауэ япэ дыдэ уэхьир щыщӏидзам щыгъуэ пщӏыхьэпӏэ пэжкӏэ щӏидза. Пщӏыхьэпӏэ илъэгъуар а зэрилъэгъуам хуэдэ дыдэу пщэдджыжьым а пшэплъыр къабзэу зэрыплъагъум хуэдэу нэхущым дей къакӏуэт жери къыхощ. Яни мис ар пщӏыхьэпӏэр пэж хъуащ жыхуиӏэра. Мис апхуэдэу махуэр сыт зэрыщӏидзэр? А пщэдджыжь пщэдджыжь пшэплъымкӏэ зэрыщӏидзэр, мис апхуэдэу уэхьири абыкӏэ щӏидзэри, адэкӏэ дыгъэм зыкъиӏэту щӏидза, итӏанэ уэхьир нэхъыбэу къыхуэкӏуэу щыта Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Аращи, уи псалъэр бгъэпэжа, уи пщӏыхьэпӏэр бгъэпэжа, уи Тхьэм и унафэм утекӏаӏым, а уи бын теухуауи, ауэдэ дыдэуи а уи ӏэпкълъэпкъым ущысхьаӏым, а мафӏэм ущыхадзэным щыгъуикӏи, апхуэдэ дыдэуи хьэщӏэ теухуауэ уи мылъкум ущысхьӏым, хьэщӏэ уи унэм къыщихьам и дежи. Мис апхуэдэу Ибн Кэсир мис ахэр зэгъусэу къехь. Ибрэхьим алейхьэссэламыр хьэщӏэ пегъэмбархэм я адэ зэрыжаӏэм хуэдэ къэпсу хьэщӏэхэм я адэ жаӏэ. Куэд, фӏы куэд зыхэлъым, зы фӏы гуэр куэду зыхэлъым теухуауэ хьэрыпхэм абы я адэ жаӏэ. Мис Абу Хурейрэ зэрыжаӏэм ещхьу, джэду цӏыкӏум я адэ щӏыфӏащар сыт? Джэдухэр фӏэфӏти ара. Ибрэхьими хьэщӏэхэр фӏэфӏти, хьэщӏэхэм я адэ, я адэкӏэ йоджэ. Ара абдежым дей ауэ адэкӏэ мис абы ипкъ иткӏэ дэ фӏыгъуэшхуэкӏэ дыпхуэупсэну, уи пщӏэри лъагэу тӏэтынущ, жери къыхощ. Мис абы дей къыщыщӏедзэр икӏи цӏыху фӏэгъэжын щымыӏэу, цӏыхур къурмэну къэхьын хуэмейуэ, абы и пӏэкӏэ ӏэщ, псэущхьэ къурмэн къахьу мис апхуэдэу Аллаху Тэхьэлам диным хэту ещӏ. Мис а Исмаил Мэлкӏэ, мэлышхуэкӏэ, мэл инкӏэ, мэл абрагъуэкӏэ къэтхъуэжащ, жеӏэ Аллахь Тэхьэлам, къэтхъуэжа. Мис а Исмаил и пӏэкӏэ мо мэлышхуэр еттащ, Гьэзим жерикӏэ ауэдэу зэреджа фӏигъэжыну. Икӏи, дауикӏи, ауэдэ цӏыху, ауэдэ цӏыху лъапӏэм и пӏэ зыгуэр къибгъэуву щытым икӏи ину щытын хуей, екӏуу щытын хуей. Иджы мыбы мы аят блэкӏахэм деплъыжу щытмэ, зыщӏыпӏэ дей Исмаили, Исхьакъи, нэгъуэщӏи къыхэщ. Дэнэ дэ къыздитха Исмаил? А? Япэ сабий зэриӏам абы къыхаха. Иджыри сыт Исмаил дэнэ къыздикӏар? Ар зэры-Исмаил. Абы и пэжкӏэ щхьэ къыхимыгъэщауэ пӏэрэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэр Исмаил жиӏэу? Нэгъуэщӏыпӏэ дей къыщыхощ Исмаил, Исмаил жиӏэурэ хъыбархэм къыщыхощ. Ауэ мыбдежым дей къэсри и цӏэр жиӏакъым. Лӏо жыфӏэну? А? Абы и абы щэхуу хэлъыр жаӏэ журтхэм, чристэнхэм, журтхэм хэту жаӏэрэ ар къурмэн ящӏа? Исхьакъыу жаӏэ. Исхьакъыу жаӏэ. Ади Исмаил жиӏэу Аллаху Тэхьэлам ар зэуэ къыхигъэуватэмэ, ар шэм хуэдэу ятехуэнут абыхэм. Яни дэ дыдейм къытемыхуэу къэкӏуащ жаӏэнурэ, абыкӏэ ар зыгуэрым хуахьынкӏэ иужь ихьэнут. Ар зы. Къинэмыщӏауэ абы и цӏэр къыхэщми къыхэмыщми зихъуэж. Мыбы нэхъыбэу зытещӏыхьар Ибрэхьим и хъыбар. Ибрэхьим зэрагъэунэхуарэ ауэдэм зэрыкӏуэцӏрыкӏарэ. Аращи, абы и цӏэр, Исмэхьил и цӏэр жиӏэми жимыӏэмикӏи зихъуэж. Аращи, мис ауэдэу ӏуэхушхуэ гуэр бгъэкӏуэтэну ущыхуейм и дей, а ӏуэхур кӏуэтэным щхьэкӏэ цӏэ гуэр къыхэгъэщын щыхуэмейм и дей, цӏэр къыщыхэбгъэщын щыӏэ. Ар дэн дейкӏи ди щхьэм илъын хуейхэм ящыщщ ӏуэхур и купщӏэра цӏэра. Зы губгъуэрыс гуэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам модэу зыкъыхуигъазэри жиӏат жаӏэ, Къурмэн Къурмэн ящӏыну зи ужь ихьа я къурмэну яукӏыну щытаитӏым къатехъукӏыжа, абыхэм къалъхужа жиӏэу мис апхуэдэу къеджащ. Ар щызэхихым къыпыгуфӏыкӏауэ жаӏэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. Лӏо абы къикӏрэ а псалъэм? Къывгурыӏуа губгъуэм къикӏам жиӏар? Дэнэ къыздикӏа? И адэми, зыр Исмаил, адрейр и адэра. И адэм и хъыбарыр фощӏэ-тӏэ. Абдул-Мутталиб бынипщӏ. Алыхьым къызитым епщӏанэр Къурмэну сыукӏынущ, жери нузыр ищӏауэ щыта. Епщӏанэ хэтыт Абдуллахьу къыщӏидза. Арати, ар сыукӏынущ щыжиӏэм, ямыдэу абы и пӏэкӏэ махъшипщӏ укӏыж. Ауэ пхъэидзэ япэщӏыкӏэ дывгъэщӏ, жари иджы пхъэидзэ ящӏри, Абдуллахьым и цӏэр къыхэкӏа жаӏэ иукӏыну. Арати, уэ ди тхьэхэр иджы арэзы мыхъуауэра, иджыри зэ идвгъэдзэж, жарикӏи аргуэру къикӏащ жаӏэ Абдуллахь. Тӏощӏ хъуа. Аргуэру арэзы хъуакъым ди тхьэхэр, нэхъыбэ хуейхэура, жаӏэурэ мис ауэдэу дэкӏуейурэ щэм нэсащ. Щэм и дей итӏанэ махъшэр къикӏащ. Мис иджы арэзы хъуа. Ди тхьэхэр жарикӏи, махъшэхэр иукӏри Абдуллахьыр къэнауэ щыта. Зэхэфха а хъыбар? Мис ар а япэм щыӏа гуэрым къытрахыжауэ яӏэу арат абыхэм, мис апхуэдэ къурмэн щӏын, къурмэн укӏын жыхуаӏэр. Кӏуэ абы а ди тхьэти нэгъуэщӏти абы къыхагъэувахэр псори ӏубохыжри, мыдрей лъабжьэр яӏэт. Мис а хъыбарми къыхощыж а Исмаилу ар зэрыщытыр. Исмаилу ар зэрыщытыр. Итӏанэ, мыр дэнэ къыщыхъуар а къурмэну иукӏыну, фӏигъэжыну и къуэр мурад щищӏар дэн дейт? Мэккэ дей нэхъ къызэрыхэщыр икӏи. Исхьакъ, алейхьэссэламыр, цӏыкӏуу иджыри икӏи балигъыпӏэ имыувауэ Мэккэ къэкӏуа хуэдэу хъыбар иӏэ. Хъыбар иӏэ. Мис ауэдэурэ щытми, мис абыхэм япкъ иткӏэ Исмаилу нэхъ трагъакӏуэ. Ауэ мыдрейм хуэдэу жызыӏи щыӏэ, Исхьакъ жызыӏэ щӏэныгъэлӏи щыӏэ. Журт чристэным къищынэмыщӏа дин щӏэныгъэлӏ, муслъымэн дин щӏэныгъэлӏи щыӏэщ апхуэдэ ар. Аращи, ауэдиз мыбы илъкъым сэ сщӏэ уридэуэну. Псом хуэмыдэу бегъымбархэр зым нэхърэ адрей нэхъыфӏщ. Исмаил нэхъ лъапӏэщ, Исхьакъ нэхърэ, жыпӏэу мис абы нэсу уризэдауэ ӏуэху нэсу щытмэ, занщӏэу укъызэтеувыӏэн хуей. Ауэ ар хэмылъу, мис апхуэдэ зэдауэ, зэныкъуэкъу хэмылъу нэхъ лъабжьэ зиӏэ жыпӏэу щытмэ, Исмаил алейхьэссэламыра нэхъ лъабжьэ зиӏэр. Ара абдежым дей дыкъызэтеувыӏэн, Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд, уальхьэмдулиллахи раббил аламин.